Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Jan hi a chu ahung kisei go in ahile, phat ana kinei lou jeh a chu ana kisei man tapon, tuni 9 December 2024 nikho in jong gamdang thusoh ho le igamsunga thil hung lhung ding ho, iginchat dan ho neocha hin sei u hitin. Hiche ho hi confident tah ahi naipon, hijongle imasang uva thil hung lhung ding ho hi ivetna hile, neokhat mipi ho ikiven theina diu le mipi ho ichih thei jep uva, inam sunga kah le hagilna aumlouna dinga neokhat kasei nomin, hiche jong chu achaina langa hin sei u hitin. Tuni a hi news jat chom chom a jong chu namu diu katahsan in, Syria government hi akikhel tai, akichai tai ti ahin, hiche ihet themna diuva chu Afghanistan chu ihet diu ahin, Afghanistan jong chu US in support ana bol sungse chu ichan ham khat na hi ana pang jouva, ahinla Biden ahung um jouva hi, ama hin asepai jouse ahin lahdoh le Afghanistan gamsunga thingnoi hon, Al Qaeda hon hita chu ahin nochep uva, agamsunga um ho Taliban ho jouse chun agamsung government ahin rule uva, tuni chan geiya hi Taliban hon Afghanistan gamsung hi control abol u ahitai ti chu ihetsoh kei u ahin, hiche tobanga chu tua jong hi Syria gamsunga hi government huhna dinga jong hi phat masa tulha mama a video a jong chu kana sei tan, Syria gamsunga hi Russia in bomb aga khi e ti a jong chu kana sei ahin, hichea bomb aga khi jong chu Syria government panpina dinga hi bomb aga khi a, a government ho hatjoh theina dinga chu hichea thingnoi ho ajoh theina diuva chu thingnoi hon capture ahin bolnau khopi chu Russia hon, hita chu Syria government kithopina a bomb aga khi khum u ahin, ahinla tuni chan geiya hi Syria government in hiche ho chu atuhtang jou tapon, atuhtang jou lou phatna hi, amun hi ahin lo len deu deu uvin, muntin jouse a hi control ahin bol uvin, hiche Syria leader pa jeng jong hi akicha in agamsunga kona ajamdoh tai ti ho jong hi mu ahin, hiche ho ihet themna diuvin detail deuvin hin sei u hitin, chule tu le tu a jong hi hiche Syria gamsung ho hi ivetna hile nasa mama jeng civil war um ding ham, ipi hung um ding ham, tua ho hin government ahin form uva hile itobang hiding ham ti jong hi seithei ahipon, ajeh chu alamkai pau jong hangsan tah a pang kit henlang hile chun asepai ho jong hi pang ngam diu ahin, ahinla tua hi a leader pen pa jong kicha a Russia gamsunga hi jammang ahitan, hijeh a chu ichan gei hung hiding ham ti vang hi hetchet hilou ahi. Jan hi video kahin upload na chu, KZC chairman pa aga kimupi in, chule KZC a leader ho jouse jong ga kimupi a, interview ho jong hung kibol ahin, hichea chu mi khenkhat in nahin sei uva hile Vaiphei pao nathem na e, Vaiphei khat tou nahi hai ti ho jong ihin sei uvin hinge, hichea chu imacha confuse na ding aumpon, kei hi Vaiphei ho kahin, aban le, tu le tu a KZC leader pa jong chu Vaiphei ahi jeh a chu Vaiphei Kuki pao a interview ihin bol u ahi ti chu, mipi ho i confuse louna diuva, kahin hetsah kit ahin, aban le hiche leader ho aga kimupina a chu interview na a chu, leader pan jong ahin seiyin ti chu chairman pun jong ahin seiyin, aman ana seina a chu tuni chan geiya KZC sunga hi inpi jouse kiloikhomna a kiphu ahin, inpi jouse kiloikhomna a pan kila ahin, ahinla hichea hi Zomi ho le Mizo ho ajao poi ti ahin. Mizo ho hi ajao nom lou ahipon, Zomi ho vang kahepoi na, amaho hi interview ima ahilouleh a leader ho jong akikihoupi pon, akihepon, ahinla lamkai ho kadohna a chu amahon donbutna ahinpehna dungjuiya chu ahi ahile, Mizo ho hi tua hi kum jong kichai ding ahin, election ding ahin. Hiche election hi keihon hoitah a hin bol hao ving katin, hiche election akichai teng le chun ka leader ho hi amin hin pe nau vinge, tia chu Mizo ho hi jao nailou ahi. Ahinla amaho ajao ding sa ahiuvin, amaho sungkah a election aumlou jeh a bou chu hung jao theilou ahi ti chu iga hetthem na diuva, ipi bola mi tampin comment ihin bol uvin, ipi bola Zomi le Mizo jao lou ham tia hi thudoh ahung um jeh a chu Zomi ho vang akihepoi, ahinla Mizo ho hi election aum ding jeh a chu amaho sunga election, amaho council sunga election um phot ding, a leader ho chu KZC a hi amin ahin pelut uva, amaho jong hung jao diu ahi ti chu ihet khel louna diuva neocha kaga seibe kit ahi. Ahile tunia i topic uva galut leu chun, news jat chom chom ho ivetna hile, imu soh kei diu tahsan in Syria hi tuletu a hi nasatah a thingnoi hon ita chu a government hi ahin dou uva, a government sepai ho hi ahin nodoh, ahin nodoh uva, akho a capital chan gei hi amaho control na noiya um ahitai ti jong hi mu ahin. Hiche ho hi masanga chu thingnoi kiti ahiuvin. Thingnoi mi ahilou vaile iga het thei diuva chu terrorist tia hi kiminvo ahin. Ahinla tua hi gamjat chom chom in support abol jeh a hi rebel lang joh a hi akiminvo tai ti chu, gam le nam a dinga galsat mipi ho ti tobanga hi kiminvo thingnoi min chu kiladoh a, hita chu agam anam a dinga panla ho joh a hi akiminvo tauve ti hi hichea hi mu thei ahin. Tuletua vang hi Syria gamsung hi itobang hung hi ding ham, mun ni mun thum a hung kikhen ding ham, ahilou vaile tua ho hin masanga, video masa a jong chu kana sei tan, Syria gamsung hi map a ivetna hile mun khat na aum vanga hi amaho ana rule government ho jong hin abona rule abol jou lou ahin, ahile tua ho hin abona hi rule ahin bol diu ham, ahiloule government in a rule na ho se bou hi amahon jong ahin rule kit diu ham, adang ho toh hin ahung kidou kit dem ti ho jong hi het thei ahi naipon, ahilou vaile hiche Syria gamsung hi keh keh a hung kihom tel louva, ama ama country ahin kisem diu ham ti jong hi sei thei hi nailou ahi ti chu ga het thei na diuvin, tuletua Syria dinmun hiche tobang ahitai ti chu iga het thei na diuva in sei u ahin, aban le hiche jou a hi, hiche tobang news ahung pot jou jou a jong hi Israel a leader pa jong hin thuphon ahin bolna a chu a video ho jong chu na vet nom uva ahile ama profile a hi ana che uvin lang ana ve leu chun X a ahin, hichea, Benjamin in ana seina a chu ahile hiche Syria gamsunga government a, alhuhna jong hi keihon hiche rebel ho loi hi kapanpi jeh uva hiche tobang hi um ahi. Hijeh a chu masanga patna Syria in Israel suhsetna ding le Israel suhminsetna dinga pan alah jing jeh a, hichea hi keihon tua rebel ho hi nasatah a kakithopi jal uva amaho hung lolhing u ahi tia ana seina video ho jong chu mu ahi kit in, akhuti ahile chun tua hiche thingnoi hon government ahin jo jing theina ahi. Israel in jong hita lhangphong tah a ahin sei thei ahile adang koi in akithopi be ham tile phat masa video ana ve ho mama chun ihet them diu ahin, thil ho hi, a history ti type deu, a thusim dan deu a hi ahung kipatna a ihet lou ahile achaina lang seh seh ihet teng le boi um ji ahin, hijeh a chu video masa lang jong chu ana ve leu chun hichea hi US in jong military base asem go in, ahinla Russia in control, Syria government hi Russia control na noiya um ahi jeh a chu ana jou thei pon, ahinla tua hi Turkey ahin, Israel ahin, US ahin, amaho tosatna jal a hiche thingnoi ho hi ichan ham khat a hung hatdoh uva tua hi government ahin rule thei ding dan dinmun a hi hung dingdoh u ahi ti chu iga het thei na diuva in sei u ahin, ga ve leu chun tuletua iga sei u thingnoi ho HTS kiti ho loi thingnoi group ho hi, hichepa lamkaina hi ahin, Muhammad lamkaina hi ahin, masanga chu US in jong hiche leader pa hi thingnoi ahi, terrorist ahi. Hijeh a chu koi tobang ama hi aman ahilou vaile, athat aum ahile, 10 million reward kipe ding, $10 million kipahman kipe ding ahi tia jong hi thusoh ana bolsau ahin, ahinla tu chunga hitia hi amahon ahin tosot kit phat uva, Syria gam ahin lo jou phat uva hi iti amin vo tauvam, hichea terrorist ati pen u hi terrorist hitalouva Syria rebel group ti joh ahi, rebel leader ti joh ahi, amin vo kit tauve ti ho jong hi mu in, vannoi leiset a gal umdan ahilouleh thuboina ho jong hi ivetna ahile politics ngen a kichem a, ama thuneina ding kichu a, gal hi aban aban a hi um jeng ahin, ahinla tua vang hi kum thah hung hi henlang, hoitah a Donald Trump hin vai hin hom le, hiche ho hi ahin support jom ding ham ahilou vaile, Syria gamsung hi ahin lekhel gotna dinga hi tohgon ahin nei ding ham ti ho jong hi seithei hilou ahi. Ahinla Biden in phat chomcha ama term kichai masanga vang hi gal ijat ham khat sohna dinga hi tohgon anei ti hi mu ahi. Ajeh chu ama opponent, ama opposition party Donald Trump in tua hi kei president kahung lhin kit na ahile, vannoi a gal umna ho jouse kasuhthip ding ahi tia ana sei jeh a chu Biden in athuseina ho jong chu ina mu kha maithei u ahin, amu kha lou lai ho i um uva ahile, hichea Biden in ahoulimna neocha ana sei kha chu ahile, nangin vannoi a gal um ho jouse kasuhphat ding ahi nati in, akhuti ahile kei kahei masanga ichan ham khat kasuhset ding, nasemphat ham nasemphat jou lou ham ivet diu ahi ti ho chan geiya jong hi debate ana neina ho chu ina vet jing diu katahsan in, hiche ana ve ho chun imu tei diu ahin. Hitia chu ana kidonbut lhon ahin, tua jong hi Biden aphat kichai kona hi ama hin muntina gal umna te dinga hi tohgon anei jing e ti ahi. Aban le mi khenkhat in news jat chom chom in aseina a chu ahile, hichea Syria leader pa hi Bashar al-Assad kiti pa hi, ama hi hiche Damascus, hiche Syria capital a um ahin, ahinla ama hin aji achate hi ahung kidou tiltil a chu Russia gamsunga ana soldoh ahitan, ama hi jan hi a chu agamsung ahung haboi a, asepai hon muntina gal ahin lel phat uva hi, ama hi ana lengdoh a, vanleng a kona ana lengdoh a, Russia gamsung ana jot ahitan. Hiche ajotna a jong hi mi news khenkhat chu ivetna ahile, hichea Syria leader pa vanleng a ajamna a hi rebel group ho hin ana kap uvin, avanleng ana kapsetpeh uvin athi tai ti ho chan gei jong hi ana so uvin, ahinla Russia gam a kona official tah a thusoh ahin bolna uva chu ahile, hichea Syria leader pa hi athi poi, damsel in keiho gamsung ahung lhung tai tia jong hi thuphon ahin bol uve ti chu ihet themna diuva in sei u ahin, mi khenkhat in report dihlou tah a thi tai ahilouleh avanleng kikapsetna ma jong athi tai ti ho hi ina tahsan kha diu, kichatna jeh a chu hiche ho ina tahsan lou diu ahi. A leader pa hi damsel in Russia gamsunga aga lhungin, tua hi a inkote toh aumkhom uve. Ahinla agamsung vang hi thingnoi hon asepai ho hi nasatah in ahin lonkhum uvin, a capital chan gei jong hi thingnoi hon ahin lo tauve ti chu iga het theina diuva in sei u ahin, chule hichea hi ihet them kit diu khat chu, injouva Benjamin Netanyahu iga vetsah u chu, ama hi hiche laiya hi um ahin ti chu, hiche West Bank sah langa hiche lai gam hi Syria in jong kei gam ahi tia claim ahin, chule Israel in jong keiho gam ahi tia hi claim kibol to uva, disputed area kiti ho khu ahin ti chu, Israel gam jong hilou, Syria gam jong hilou, akichuna gam ti ding ahi. Hiche ho jong hi tua hi Israel in atoupha in, Syria gamsung phabep pi jong hi Israel in ahin toupha ding dan dinmun a hi um ahi. Hijeh a chu hichea thingnoi ho tu chunga Syria mun hinlo ho hi video masa a jong chu kana sei in hi, amaho hi hiche lai area a hi um u ahin, Turkey hon akithopi uva. Amasa a chu hiche lai ho se hi, hiche lai a hi Syria capital bana hiche lai a khopi lentah khat second capital um ahin ti chu, the biggest chu ahi, ahile, a khopi len pen chu ahile, hiche a center u hi ahitan. Hiche bana chu hiche lai khopi hi ahin. Hiche lai khopi ahin lo uva chu Russia sepai ho jong hi hiche lai aning dunga hi military base anei u ahin. Hichea kona hi bomb aga kheh u ahin. Ahinla, hichea kona hung kipan uva thingnoi ho hi tua hi a capital chan gei ahin lonkhum u ahitan. Hichea hi Turkey in jong Syria gam hi ichan ham khat ahin control ding, Israel in jong ichan ham khat ahin kilah ahile, tua ho hin ichan gei ahin control diu ham ti jong hi hetthei hilou ahi. Ama phat masa jong chu a map kahin vetsah chu hichea hi kahin tahdoh in, hichea iga ve leu chun hiche lai ho se hi a color kibang, green color a um ahin, hiche lai ho se hi green color khat na um kit na, hiche lai ho hi a white na um kit na, hiche lang ho jong hi white na um a, adang se hiche lai ho hi tu le tu a Syria government in control abolna chu ahin, aban le hichea yellow color a um kit na hi ahile chun, hiche ho jong hi amaho self government a kivaipoh kit u ahin. Syria government umdan a um vanga hiche lang ho a control pha lou ahin. Tua hi hiche government hin nolha a, pan hin la ho hi, hiche ho jouse kiloikhom a, ahin nolha u ahin. Ahinla tua hi iti Syria gamsung hung kihop diu ham ti ho jong hi, amaho le amaho kah a hung kiboi a, ahung kithat to diu vem ahilou ahile, a gamsung hi, hitia hi kei gam nang gam tia hi ahung kihop keh diu ham ti ho jong hi hetthei ahipoi. Hiche dungjuia chu update itiham khat a hung um a, hichea hi Syria gam chu masanga Syria gam ana kiti pen chu hitin akihom jah tai ti ho vel news a kimu ahi jongle hiche jong chu aban eicha a update ihin bol to kit diu ahi. Hichea hi neocha anung lang tile hen, a history neocha gasei be kit leu hen. US te hin masanga pat a 20 ti chu kum 20 sunga hi gam ijat ham khat hi a government kakhel diu ahi tia jong hi thuphon ana bolsa u ahin. Ti chu masanga general ana hisa Wesley in ana seina a chu ahile, Iran ahin, Syria ahin, hitia chu aban ban a hi a government ho kahin khel diu ahi tia ana seina a hi gam ijat ham khat hi a government kikhel gam ahitan, hiche lah a akikhel lou khat chu ahile, tu le tu a hi Iran bou hi vat ahitan. Adang cheng hi US panlahna jal a Iraq gam ana boi lai, Lebanon gam ana boi lai, ahilouleh Sudan gam ana boi lai ho jong chu ihet soh kei u ahin, hiche ho jouse hi government in kum 20 sunga a government kakhel ding ahi tia ana kitep nau lekha ana jihsa khat nu 2017 lai a chu ana umsa ahitan, hitia chu aban ban a ahin bol uva ahile tua hi Syria le Iran bou hi vat ahin, ahinla tua hi Syria hi chutobanga ahung um ahile chun a government hung kikhel ding dan a hi um ahitan, aban a hi ivet na ahile Iran bou hi hung vat ahitan, Iran ahin khelna diuva vang hi ichan geiya pan ahin lah diu ham ahilouva ahile Iran gam len khat ahin, hiche ho gam toh ite ahile chun Iran hi alen alen ahin, ahuti ahile chun phat hung lut nalai maithei ahinla tunia US in kitepna ana bol pen hi aban ban a hi ahung lolhing in tua hi Iran bou hi vat ahitai ti hi neocha iga het theina diuva, a history neocha US in ipi bola tuni chan geiya pan alah jing nalai ham ahilouleh ipi tohgon anei ham ti ho hi hichea hi ihet theina diuva ihin sei u ahin, Middle East a hi thao akisei teng le hin thao lang hi amaho hi haosa mama jeng u, tuni chan geiya amaho currency amoh nem theilouna jong hi thao jeh ahin, thao hi mi jouse gam in ahin kichoh a, oil ho hi aban ban a ahin kichoh teng le amaho currency sang sang jeng ahin, ajeh chu amahon import sanga chu export aha bol u ahi jeh a chu currency u hi nem thei behseh lou. Eiho gamsunga hi i vet na hile, India gamsunga hi export um behseh lou, abona hi gamdang a kona import i bol jeng jeh uva hi i currency u ho hi nem ji ahi ti jong chu i ga sei thei u ahin. Hiche chan chu neocha Syria gamsung boina a iti ham ahilou le abul abal itobang ham ti ho i het thei na diuva in sei u ahin. Tuhin tukum i project uva ga lut kit u hitin, tukum i project diuva hi achaina pen jong ahitan, tuni chan geiya pan hin la nailou hon jong pan la soh kei u hitin, tuni a hi hiche ni gup ham khat bou aum tan, hiche ni gup sunga hi pan i lah louva, i gam i nam a dinga hi tohgon i neina ho hi alolhin theina dinga nang kei ti umlouva, i hung pankhom louva ahile alosam ding tobanga hi aumin, ahinla tuni chan geiya kipahpi umtah le kisun umtah mi tampin pan i hin lauvin, alhomcha in jong pan i hin la pouvin, tampi pi a pan i hin la jal uvin, hichea 136 a pat na, 142 chan geiya pan hin la ho jouse chunga jong avelin kipah thu kahin sei kit in, na min ho abancha hung kisei doh jou hijongle, hichea kahin tahdoh hi, tunia nangho jong Kukiten gal in asat lai uva, Union Territory ahilouva ahile separate administration in adil lai uva, pan ana la ho min chu hiche che ana pang e ti kihet theina dinga ihin tahdoh thei u chu hijat hi ahin, ahile hichea pan hin la ho lah a hi ivet na hile, DM Venga Lamka, DM Venga kona nute hon jong kithopina jal a 6000 ahin toh u hi amaho hi asang pen ahiuvin, amaho chungin adehset in kipah thu iga sei uvin ahi. Amaho hin 6000 ahin peuvin, tu chunga hi ivet na hile houbung a jong kiloikhomna jat chom chom in jong kithopina sang tah tah ahin bol uvin, amasa a jong chu, Kouchom Numei Pawl, Tangphai area a kona jong 12000 kithopina ana kimu in, tua jong hi, hichea DM Veng a kona, nute ho a kona hi 6000 akimu kit in ahile kipah thu avel avel in ahung kisei kit in ahi. Aban le hiche lang side na hi gave kit leu chun 5000 hin toh khat jong aum kit in, hiche hi keiho kho ho ahiuvin, keiho kho tile Salam Patong ho ahiuvin, hiche tobanga project jat chom chom ana kinei in, a area, hoilai area hijongle pan ana kila in, Moreh lang ahin, Jiri lang ahin, ahiloule, S Nabil ahin, Gothol area ahin, Phailengmol area tukum a hi anina ding ahitan. Ningkum a jong chu ana kibol in, tukum a jong hi achaina hung kibol kit ahin, Phailengmol area hi eimi Kuki chate i kho le veng ana kiha suhsetna pen ahin. Ahinla tuni chan geiya hi project akinei ahile, akhomi, avengmi, alhangmi koima ahung jao hi akihe behseh poi. Ahinla tu chunga hi kidang tah in muntina igam inam pohnatna jal a hi aveng sung ho jeng jong ahung jao tauvin ahile, igam sung hi akikhel poi, akiti thei poi. Ikikhel uvin, ilunggel jong akikhel in, igam inam jong akipuna ahi ti hi imu uvin ahinla, tuni chan geiya hi ama ama area project ineina chung uva hi haosa hon pan alah lou vang hi kidang akisa jin, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho tobang project akinei tengle, ilhangmi thanopna thei ding le inampi chohal theina dinga hi lamkai ahiloule agam nei haosa ho hin pan hin la masa ji leu hen, ichan ham khat na ilhangmi hon jong pan ahin lah be kit diu ahi ti jong hi kaga seidoh nom in. Chule 5000 chung langa pan hin la ho hi ihung tam lheh tauvin, mi 13 lang hin 5000 chung lang pan ihin lauvin, tohgon ihin neiyuvin, nasatah a pan ihin lahna chung uvin, avelin kipah thu akisei kit in ahi. Hichea mi 13 sanga chunglanga pan hinla ho lah a hi, injo a isei u Tangphai area a Kochom nupi pawl hon, numei pawl hon pan ahin lah nau 20,000 ahin toh uvin, chule hichea Thangjom aman jong achangseh ama hi Israel gam a um ahin, asum jong hi, ama hin aphat masa project inei masat til uva pat na pan ahin lah jing ahin, aman jong 20,000 ahin toh in, amaho hi ani lhona, numei pawl ho le, hichea Thangjom ahin, amani hi asang pen ahi ti chu iga sei thei u ahin, tuni chan geiya jong hi igam inam vengbit dinga pang inam sepai hon dap asah dan ho le genthei athohna ho hi kathohpi e tiuva ahile, mun tina um kanam pasal numei, tahchanu tahchapa ho jousen pan hin lau hitin, insung khat a ni le thum in jong akhoh poi, pan lau hitin, hichea i project u hi afail louna ding tein pan lau hite ti jong hi kahin seidoh nom kit in, tuni chan geiya pan la hi mi 142 bou ihi nalai uvin, 500 kitup ahin, ahinla tuni chan geiya hi akeh khat jeng jong kilhung jou lou ahin, 200 cha jong kilhung jou lou ahin, hiche ho hi ivet na hile, inam sung uva hi itobanga pan ilah uva ipan khom thei u ham ti hi, hichea kona hi mu thei ahin, ave ho hi mi asang telin ivet u ahin, ahinla pan hin la a, atahtah a lainatna nei tahtah ho hi tuni a hi 142 bou hi ihiu hitam ti ho jong hi ei le ei kidoh u ngai ahi. Koi tobang pan la nom a, pan hin la nom hon, hichea hi bank account number akikoi in, IFSC code kikoi in, min akikoi in, phone number akikoi in, GPay, PhonePe ahilouleh YONO, Paytm ti ho a jong hi ibol thei u ahin, hichea hi ijakai kihong ahin, WhatsApp number jong um ahin, aban le koi tobang hiche ho chu kabol thei poi ahilou vaile, bailam tah a ga scan a pe jeng ding iti uva hijongle, hiche langa QR code ahung kikoi in, QR code hi screenshot bol in lang scan bol le chun, hichea kona jong hi direct a napeh thei. Napeh jou teng ule lungset tah in, napeh jat ho le namin kijih ding dan ho hi, hichea WhatsApp number hung kipehna a hi neihin thot diuvin jong avelin kahin tem kit in ahi. Tuhin eiho chenna sung, Manipur gamsung neocha gasei be kit leu hen, phat masa, jan hi masa a video kahin seina a chu NPO hon pan alauvin, Chandel District sung hi Kuki chate a kona chudoh theina dinga hi pan alauvin, Chandel District sunga tribe neocha cha chengkhom ho jouse hi ana kihoupi uvin, NPO a puilutna dinga hi song ho jong ana phut uve ti ahin. Hiche chungchanga hi kom hon condemnation abol uvin, kom hon, keiho Naga tribe kahi pouve, keiho Naga a kajao pouve ti ahi, kiphinna ana nei uvin, thusoh ho jong ahin bol uvin. Hiche jouva jong hi tua hi Aimol hon jong, keiho jong Naga kahi pouve ti ahi condemn nasatah a ahin bol uvin. Hiche tobang, Aimol ho hetlouva, Aimol Tribe Union hetlouva, NPO hon hiche tobang tohgon nanei uva, tribe khat le tribe khat sunga kinahna thei jat chom chom nahin bol ho hi keihon jong kadeisah pouve ti ahi condemn ahin bol uve ti hi mu ahin, adang ho a kona vang hi, keiho hi, Naga kahi pouve tina ho hi akimu poi, hiche tribe teni a kona vang hi akimu e ti hi ahin, amaho hi athengtah a sei dinga chu Kuki, Old Kuki lah a jao ahin, aham dan ho, achon dan ho, a culture ho jong hi ivet na hile, eiho Kuki chate a bang bang ahi ti hi akikhelna ima umlou ahin, ahinla eiho Kuki chate hi kingapna ding tahtah i umlou ahi. Tunia jong hi, koi pen hi bel ding ham, khat i bel a, KNF i bel a ahile KNA ten i gat diu hinam, ahilouleh KLN i gat ding hinam, hiche ho um ahin, hijeh a chu ahithei ahile eiho nam sepai ho jong hi khat na kium khom hen lang hile, hiche ho hi lungngampi la keiho Kuki kahiuve ti hi asei ngam diu ahin, ahinla tunia hiche mala a chu eiho le eiho jeng jong kitoh louva aum tengle, amahon jong tunia hi Keiho Kuki jong kahi pou, Meitei jong kahi pou, Naga jong kahi poi ti ahi. Atum a hi kivaipoh phot ding. Itiham khat a bel thei dom a hung um teng le bel ding ti tai ma hi. Eiho lang hi avet lhah jing u ahin, ahinla eiho sung i kitoh lou jeh uva bou hi. Hichea hi amahon pan alah ji lou ahin, ahinla leader ho akihoupi dan dungjuia. Tu chunga KZC in houlimna anei a, ahilouleh lamkai ho aga kimupi a, ahoulim ho ngailhahna a kona vang hi, i vetna hile tu chunga hi, hoitah a tribe jouse suhtup ding, abul hoitah a phu ding, hiche jou teng chule pan bana chal dinga hi tohgon anei uvin kipa um lheh jengin, hitia hi khat khat na ahung potdoh kit uva ahile, hiche ho jouse hi hung potdoh diuva hi um ahin ti chu, hiche ho hi NPO kiti vanga Naga min a, akivaipoh vang uva hi Naga ho, Nagaland a Naga ho khun ahet phah pi kit lou ahin. Hiche ho hi athengtah a sei dinga chu Tangkhul i chenkhompiu Tangkhul ho hin vai ahop uva, amaho idea ngen a hiche ho hi tohgon anei u ahin, tua jong hi Kabui ho se khu potdoh go uva, aphat chenga Zeliangrong ho toh khun kikapto jing u ahin. Hiche tobanga adoudal ding, hiche tribe ho hi i vetna hile amaho doudal thei aum lou jeh a bou hi, amaho seisei a hitia hi akoi jeng u ahin, condemnation jong hoitah a bol thei lou lai ahi jeh uva chu. Eiho sung hi hoitah a hung kisem tup uva ahile, eiho gamsunga hung cheng ding, Kuki land a hung chen teng le, anop ada a chu Kuki hi thotho ding ahi ti hi. Hiche ho chungchang a social media ho a i lunghanna ho ahilou vai le, khat chu ip la val jeh a, i nop nop a gahou ti ho hi social media i bol lou diuvin jong ka nam mite ho kahin tem kit in, aban le i gamsung uva ahung boi thei ding thil aum e kati pen chu ahile chun, tua ahung lhung ding 18 to 20 December sung hi, Senapati District sunga hi amaho chondan a hi, celebration khat anei diu ahin, hichea a celebration sung uva hi date 18 ni opening ceremony ti ding ahitan. Hichea dinga hi Biren Singh jong akou kit u ahin, ahongdoh dinga hi. Hiche Biren Singh akouna uva hi, Biren Singh hi la eiho Kuki chaten anoi lang hihen achung lang hijongle ajot thei lou ding ahitai tia ichan ham khat kiphinna ana kineisa ahin, tua jong hi 18 a hi ahin kou kit uva ahile, ahin kou ten jong ichan ham khat eiho chunga nopmona asahna thei lampi jong um, ahilou vai le aman jong che ding ahin got teitei ahile, i gamsung uva hi boina hung um thut mai thei ahi ti hi. Ahijeh a chu i nam mite kiven theina ding le ka nam chanpi ho hoitah a chingthei tah a vai i hop theina diuva hiche hi neocha kahin suhlat ahin, ima hiche chungchang a hi ti kha ti ti vang chu aumpon, hijongle i ga kigin theina diu le i pil theina diu le mabana date 18 a itobanga tohgon i nei diu ham ti ho i het theina diuva hichea hi i hin phondoh u, ahung lhung nailou, ahung lhung ding ho i ginchat dan i ga sei u ahi bouve ti chu tunia i ga sei thei ho hintin, Syria gam boina le i gamsung uva boina ahung um thei thil ho i ga het thei diuva in sei thei ho hichan chu hintin, i hetthem soh kei diu tahsan in tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.